Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, ngwi pyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang a mauhpa shaman ai chyeju rai nga ai re. Ya dai ni mungkan ga ntsa hta shinggyim masha ngu nna hpan da hkrum ai shinggyim masha yawng gaw, mawhpyi kaw na hkawhkam du hkra mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga nan taw na kadai mung n nga nga ai re. Lani mi Karai Kasang woi la ai shani gaw kadai mung sumsing mungdan wa ra na ni hkrai, lani mi Karai Kasang woi la ai shani gaw kadai mung ndai mungkan ga kaw na pru wa ra na ni hkrai rai nga. Dai majaw, dai ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ahkying aten hta anhte a asak hkrun lam mahkra gaw, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadaw na matu dai ni asak hkrung na grai ahkyak nga ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mungkan sutgan hpe mi madu tawn da tim, anhte si wa ai shani gaw, sanit na hku mi pyi anhte sumsing mungdan de lu la wa na ni n rai nga. Nang nbungli mi lu yang lu ga, mawdaw mi lu yang lu u ga, mungkan ting hpe mi madu yang madu da u ga, nang American dollar billion na, trillion na mi byin yang byin u ga, si wa ai shani nang gun hput pyak mi bya mi pyi lu la wa na ni n rai nga ai. Dai majaw, dai ni mungkan ga ntsa hta anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, hpa baw bungli galaw na ngu ai, anhte myit sawn sumru nna, Karai Kasang mungga hpe anhte ni chye na hkawng hkrang let, Karai Kasang myit ra hkawm sa na gaw grai ahkyak dik nga ai re. Ya dai ni anhte Chyum laika kaw hti wa yu ai shaloi, Shawlumon hkawhkam ram lu su nga mu nga mai ai, dai a pyan hta mung, shi hpe dep ai nga na n rai sai, da htawm de hpang de mung Shawlumon hpe dep ai masha nga na n re lam, Chyum laika hta tsun tawn da ai. Shawlumon a asak hkrun lam hta shi n galaw yu ai amu hpa n nga ai, yawng shi galaw yu ngut sai re. Hpang jahtum hta shi a baw tsun a ta nga yang, jan npu kaw nga manga yawng hkra gaw da, kaman lila sha re nga na shi tsun ai. Tsun ga nga yang, Karai Kasang shi hpe shagrau sharawt ai masha law law man hta myi man pa, tara maigan amyu ni man hta mung myi man pa ai wa re. Anum nga yang, tara shang 700, kumhpa lai boi hku na 300 shi hpe kumhpa jaw ai. Lana mi langai ngai yup ai, masum ning chyen yup tim pyi shi n ma ai. Ndai ram shi nan Karai Kasang man hta e awng dang lu ai wa, myi man pa ai wa re. Rai timung, shi a asak hkrun lam hta myit dik ai lam, lu ai lam hpa n nga ai. Dai majaw, jan npu e nga nga ai lam yawng mayawng gaw, kaman lila sha re nga na, Shawlumon hkawhkam gaw dai hku tsun ai re. Kaji Ningli laika daw kaba 3 daw kaji 12 hta, shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, nawt hkrung nga ai laman e mai kaja amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga nga ai gaw ngai chye nngai da. Shawlumon hkawhkam gaw shi myit dum ai lam gaw, dai ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ai ahkying aten hta da, mai kaja amu galaw na hte da, gam jaw gam ya ai amu galaw na, dai hta grau kaba amu hpa mung n nga ai, nga na tsun ai. Ya Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 16 hta e, mai kaja amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam gaw, hkum lap kau myit, shing re ai hkungga hpe Karai Kasang sharawng awng nga ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai, ngu ai gaw, dai ni ja gumhpraw gade lu tim tawn kau da ra na re. Rai timung, anhte mai kaja magam bungli galaw na, gam jaw gam ya amu hpe galaw ai shaloi, tinang a prat hta sha lu su nga ai n re sha, tinang a kashu shayi kashu mi sha prat du hkra, dan la lu na shaman ai chyeju gaw Karai Kasang tut nawng e tawn da ya nga re. Ya, mungkan hta manu mana lu su nga mu nga mai, billion na, trillion na, lawban kaba ni, shanhte re n si wa shi yang, si wa ahkying aten hta, shanhte a sutgan, ka-ang hkup, matsan mayan ni, hkaidawng hkaida ni, jam jau jam hkaw hkrum nga ai hpyen yen ni, okay, jahkrai n mai ni hpe jaw na matu, shanhte a sutgan ka-ang hkup, karan jaw kau da na matu san htu kau da ai re. Shanhte lu ai sutgan mahkra hpe, kashu kasha ni hpe jaw ai shaloi, dai shanhte shatawn da ya ai sutgan hte, kashu kasha ni hten za mat na, lam da mat na tsang ai majaw, shanhte gaw mai kaja amu magam bungli gaw alu bang ai lam rai nga. Ya shanhte kanu kawa tai nga ai ni nan, dai hku galaw a marang e, shanhte kashu shayi kashu masha jaw prat latsa du hkra dan la n ma ai, shaman ai chyeju Karai Kasang bai jaw ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, myit pyaw lam, myit dik lam, lu na lam hpa n nga ai rai timung, gam jaw gam ya galaw lu ai magam bungli gaw mungkan hta kaba dik ai lam rai nga ai. Mungkan hta pyaw dik ai lam gaw, manang wa hpe lu karum kau dat ai, manang wa hpe lu jaw kau dat ai, ndai ram pyaw ai hpa n nga ai. Ya dai ni matsan mayan ni hpe kumhpaw kumhpa jaw yang, shanhte kabu ai myi man nsam hpe yu na, tinang myit hta grai simsa ai. Ndai gaw a lu ai lam re. Dai ni anhte mai kaja magam bungli galaw na hte gam jaw gam ya amu magam bungli hpe dai ni anhte n mai malap ai. Ndai galaw ai lam gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 19 daw kaji 21 hta, shaloi Yesu gaw, nang dinghpring mayu n yang gaw, wa su, na a aroi ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing re jang sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rit dai, ngai kaw hkan sa nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai Chyum laika kaw hti dat yu ai shaloi, htani htana asak n lu shi ai masha, hkye hkrang la ai lam pyi n byin shi ai masha, born again n byin shi ai masha pyi gaw, tinang nga mu nga mai ai kaw na matsan mayan ni hpe gam jaw gam ya jang da sumsing sutgan lu na re lam tsun nga ai. Dai ni, anhte Hkristan masha ni, mungkan ntsa hta hkye hkrang la lam lu jang rai sai nga, hkye hkrang la lam lu ai hte sha gaw, dai ni anhte gara hku mung lu su nga mu nga mai ai lam n mai byin nga ai. Ya mungkan ntsa hta Yesu hpe n lu ai amyu baw sang ni mungkan ntsa hta grai lu ai ni grai nga, Mawa amyu ni communist makam nga ai ni mungkan hta dik hkra hkra lu su ai ni nga, Muslim makam ni, Hindi makam ni, manu mana lu su ai ni nga, shanhte Yesu hpe n lu ai. O, Ju amyu nga dam ni sha mungkan kaw na, tsa lam shadang law dik lu su nga mu nga mai ni re. Nkau mi Ju amyu nga timung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu gaw shanhte n hkap la n kamsham ai rai timung, shanhte gaw Karai Kasang a myit ra hku asak hkrung na mai kaja magam bungli galaw ai ni rai nga ai. Gam jaw gam ya lam hta maji ai lam n nga ai. Shanhte amu mai kaja amu bungli law law galaw shaloi lu su nga mu nga mai wa. Dai majaw dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, htani htana asak lu na matu gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ra re. Rai timung, mungkan ga ntsa hta lu su nga mu nga mai yang gaw, mai kaja magam bungli galaw na hte, tinang nga mu nga mai kaw nna, nli dum gat hkai na matu mung grai ahkyak ai re. Tinang nga mu nga mai kaw nna, garan gam jaw gam ya lam n nga, garan jaw ai lam n nga, alu bang ai lam n nga, htam shi alu bang ai lam n nga, chyeju dum alu sak jaw ai lam n nga yang, anhte lu tawn da sutgan ni gaw hpa baw hte bung a ta, ngu yang gaw, nawng chyat kaw na hka hte bung nga re, lui bang ai hka n nga ai, hka chyasi hte bung nga, shaloi gaw hkyet mat chye rai nga. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta gam jaw gam ya ai, chye ai wa asak hkrun lam gaw hka singkat lui bang nga ai, hka hpawk hpawk ai, nawng hte bung nga re. Dai majaw, dai ni anhte gaw lui yu ai ni tai na grai ahkyak nga ai re. Hpaji Dingli laika daw kaba 5 daw kaji 13 hta e bai, ja da npu e yak la ai lam ngai langai mi ngai mu se ai. Dai gaw sut su ai wa gaw tinang a akyu jahten na matu sutgan mahkawng da ai lam rai nga ai, nga na tsun ai. Ya, Lauban kaba langai mi hpe, media langai mi kaw na gaw interview sa yu ai. Shaloi shi hpe san ai, "Ga, nang hpa majaw daram gam jaw gam ya galaw rai?" nga na shi hpe san ai shaloi, "Ngai gaw da matsan mayan re ai ni, hkaidawng hkaida re ai ni, mayak hkak hkrum ai hpyen yen hkrum nga ai ni, hka hpyen yen hkrum nga ai ni, shingra tara hpyen hkrum nga ai ni hpe ngai karum ai. Grau nna gaw hpung sara ni hpe, nye a magam gun sara ni hpe chyeju dum alu sak jaw ai, htam shi alu sak jaw ai. Ngai shanhte hpe jaw ai gawm gaw kachyi sha rai nga ai. Ngai hpe Karai Kasang hteng ya ai dang, hteng ya ai gawm gaw grau kaba nga ai," nga tsun ai. Ngai a ndai Karai Kasang jaw tawn da ai shaman chyeju hpe, ngai matsan mayan ni hpe gam jaw gam ya lam n galaw ai, chyeju dum alu sak jaw ai lam n galaw ai, htam shi alu sak jaw ai lam n galaw ai, ndai lu ai ntsa hta ngai madik nga yang, ndai shaman chyeju hte ngai hpe gamyet sat kau na ra ai, nga tsun ai. Shaman chyeju mung grau lu na lam n nga, nga tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta ndai Lauban wa hpe yu na asak hkrung na grai ahkyak ai. Karai Kasang a shaman chyeju mahkawng hkrai mahkawng tawn da na, garan ai lam n nga, gam jaw gam ya lam n nga shaloi, pyaw nga shaloi, Karai Kasang shaman chyeju hte anhte hpe gamyet na, gamyet sat kau wa chye re. Dai majaw dai ni shaman chyeju hkam sha wa shaloi, matsan mayan ni a matu mung dai ni anhte myit na grai ahkyak ai, hkaidawng hkaida ni a matu anhte myit na mung grai ahkyak ai, jahkrai n mai ni a matu myit na mung grai ahkyak ai. Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju ndai ram jaw ai, chyeju dum alu san na hte htam shi alu san nna, dai ni sak jaw chye na mung anhte grai ahkyak ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, mungkan ntsa hta gam jaw gam ya amu galaw lu ai gaw mauhpa shaman chyeju rai nga ai. Dai ni gam jaw gam ya marang e yawm mat ai lam n nga ai. Karai Kasang gaw shu mashi shu masha jaw prat latsa n ga hkra shaman ai chyeju jaw ya ai. Ya Karai Kasang gaw Dawi a asak hkrun lam hpe yu ai. Dawi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai wa rai nna, Karai Kasang hte galoi mung hkawm sa ai wa re. Hpa magam bungli galaw na timung, Karai Kasang kaw mahtai tam akyu hpyi ai. Shi hkawm sa wa na hkrun lam mahkra Karai Kasang ta ta ap ai. Karai Kasang sa u nga de sa, shaloi Karai Kasang myit ra hpe hkan ai wa, Karai Kasang salum hpe hkra ya lu ai wa re ai majaw, Karai Kasang gaw Dawi a amyu aru arat hpe Karai Kasang shaman ya, shi a amyu aru arat hpe hkawhkam tingnyang kaw na n shayu ai, Madu Yesu Hkristu a prat hprawt Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw dai ni, Dawi a myi man hpe yu ai a marang e, Dawi a kashu kasha amyu aru arat hpe Karai Kasang hkawhkam tingnyang hta n jahkrat ai jai lang ai zawn, dai ni anhte a gam jaw gam ya chye ai, teng teng man man asak hkrung ai, Karai Kasang mungga ntsa tsap ai, nga mu nga mai ai kaw nna ndai zawn e na me e, anhte sharing chye galaw rai yang, anhte amyu a prat mahkra hta yak hkak jam jau n hkrum ai, Karai Kasang kaw nna shaman ai chyeju mung hkam la lu na re. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 32 hta e, shi a kasha dala hpe lahpawt lama n di ai sha, anhte mahkra matu mara shi hpe ap ya ai wa gaw, shi hte nawng yawng mayawng anhte hpe jaw na n rai ni ta? Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai wa re, wudang ntsa si hkam ai wa re, grau nna gaw Kawa Karai Kasang a yaw shada lam hpe hkan ai, kasha shingtai langai sha lu ai pyi naw gaw, Shi hpan hta shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, Yesu Hkristu hpe pyi jaw kau gwi ai Karai Kasang re. Dai ni dai majaw tsawra nu wa ni, anhte lu su ai nga mu nga mai ai ngu gaw, Karai Kasang jaw tawn da ai kaw na anhte lu ai lam sha re. Dai majaw Karai Kasang jaw tawn da ai kaw na chyeju dum ai lam n nga ai, chyeju dum alu san ai lam n nga, htam shi alu san ai lam n nga, matsan mayan ni hpe gam jaw gam ya na, matsan mayan ni du wa yang shingdu kayin kau ai rai yang, anhte a nga mu nga mai ai lam gaw lani mi na ahkying aten hta mat mat chye ai re, i hkru wan hkru zawn sha mat mat na re. Dai majaw, ngang grin ai supsing sutgan hpe dai ni anhte mahkawng na matu grai ahkyak nga ai re. Ya Chyum daw langai hpe hti na nngai. Hpaji Ningli laika daw kaba 11 daw kaji 6 hta e, jahpawt jau jau e nli gat u, shana na aten hta mung n gat ai hkum nga et. Kaning rai nme law, gara mahtang tu na n tu na kun, dai lahkawng yan maren tu kaba wa na kun, nang n chye ai. Dai ni anhte gat ai nli tum, langai sha gat ai rai yang gaw, da, n awng mat na kun, n tu mat na kun, n chye ai da. Lahkawng gat ai rai yang gaw, langai mi n tu tim, langai mi tu wa na, lahkawng mung tu wa chye ai, nga tsun ai. Dai mai kaja magam bungli hte gam jaw gam ya lam ngu gaw, dai ni anhte kalang mi jaw na hkring mat ai baw n rai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte dai ni anhte chyeju hkam la wa shagu, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam sha shagu dai ni anhte myit dum na, myit shalawm na, san tawn dan na gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni gam jaw gam ya lam ngu gaw anhte matu grai ahkyak ai. Lauban kaba langai mi gaw hkrun lam hkawm re shaloi, laban shani na ahkying aten hta nawku jawng langai kaw shang lawm ai da. Shaloi dai nawku jawng kaw du re shaloi gaw, mungga hkaw wa ahkying aten hta nawku ku an nna, mungga hkaw ai ahkying aten hta marang kaba grai kaba wa shaloi, marang kayun ai hpe mu yang shi myit hta grai hkam sha mat ai. Shaloi shi na myit hta shi Karai Kasang hpe alu jaw mayu ai myit pru wa, shaloi shi nawku jawng ngut ngut ai hte shi, ndai nawku jawng gram na mi rai rai, nawku jawng ningnan bai galaw na mi rai rai, ngai alu American dollar wan 100 karum na, nga na, marawn tsun dat ai. Shaloi hpung up wa hte hpung masha ni yawng hkra mau kajawng mat na grai kabu ma ai da. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte galaw ai magam bungli mahkra gaw mai kaja lam rai nna, dai nang galaw ai amu magam bungli hta Karai Kasang gaw htam hkying htam mun n ga ai shaman ai chyeju bai jaw ya nga ai. Dai majaw, mai kaja ai lam hte gam jaw gam ya lam hpe dai ni anhte tatut asak hkrun lam hta galaw na grai ahkyak nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte shinggyim masha ngu nna asak hkrung nga lu ai, dai ni nang naw hkrung nga lu ai, dai ni nang naw sha nga lu ai, ndai Karai Kasang chyeju re. Dai majaw, Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna asak hkrung nga na mung grai ahkyak ai. Mungkan ga ntsa nga nga ahkying aten hta paw paw ni paw paw tsa, san 94 hta asak n mai hkrung ai. Dai ni tinang a prat hta lu su nga mu nga mai ai magam bungli hta tinang shang tsap nga ai ahkying aten hta, htawm de hpang de na kashu kasha ni matu myit ai rai yang gaw, dai ni nang n karum ai wa, n jaw ai wa, shaman chyeju gamyet na si wa, tai mayu yang gaw, n jaw ai na mai nga nga re. Rai tim, tinang prat hta lu su nga mu nga mai ai hta n-ga nna, tinang a kashu kasha prat du hkra nga mu nga mai hkrum yang gaw, dai ni kanu kawa tai nga ai ni, shu mashi shu masha na matu Karai Kasang a sumsing sutgan mahkawng ai hta dai ni anhte mahkawng na matu mung grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Zake a lam hpe yu ai shaloi, Zake ngu ai wa gaw, shi gaw sut su nga mu nga mai lam de, ja gumhpraw mahkawng ai lam de, ja gumhpraw tam ai lam de, manu mana lang kan ai wa rai nga. Dai majaw shi gaw, shi kaw na jaw na ngu ai mi kaji mi mung n nga ai wa rai nga. Aw, masha ni kaw na gara hku rai yang lu manaw la na, masha ni kaw na gara hku rai yang lu masawp la na dai sha myit ai. Rai timung, Karai Kasang hte hkrum mat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hte hkrum mat ai shaloi, shi a asak hkrun lam galai shai mat ai. Dai majaw shi lu ai nga mu nga mai ai kaw nna, ka-ang hkup dat matsan mayan ni hpe ngai karum jaw na, nga na shi Yesu hpe ga sadi jaw ai. Ka-ang hkup ngu ai gaw, htam 10 na htam 5, htam 100 na htam 5 shi rai nga. Dai ni anhte a asak hkrun lam mung, ndai zawn galai shai na grai ahkyak ai. Ya Protestant nawku hpung hpe gawde hpang wa ai Sara daw Martin Luther gaw, shi hpa baw tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna galai shai ai shani gaw, dai ni anhte gumhpraw sumpu galai shai ra ai, nga na tsun ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai masha gaw, asak hkrun lam ningnan re ai, dai majaw gaw, gam jaw gam ya amu magam bungli galaw wa shaloi gaw, anhte gumhpraw sumpu shi na shi galai mat na, grau nna lu su nga mu nga mai wa na, dai lam hpe tsun ai rai nga. Dai ni Yesu ngu wa gaw hpring tsup ai wa re, Yesu hpe lu ai wa gaw hpring tsup ai asak hkrun lam hpe madu la lu ai wa rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte hpe tsawra nna asak hte galai la Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nga lu ai ngu gaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe shakawn hpa re. Dai majaw matut na anhte asak hkrun lam galu kaba wa na lam hte, anhte shawng lam mahkra Karai Kasang a ta hta akyu hpyi ap nna, tinang a asak hkrun lam gaw, mai kaja ai hte tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai re. Shawlumon hkawhkam gaw n galaw yu a amu magam bungli hpa n nga sai, shi ram lu ai, ya prat hta mu, lai sat prat hta mu, kadai mung n nga na sai nga na Karai Kasang gaw dai hku tsun ai re. Rai timung, shi a prat hta myit dik lam n lu ai, jan a npu hta nga manga yang gaw kaman lila sha re nga na shi tsun ai. Hpang jahtum ai shi chye dat ai gaw, mai kaja amu galaw na hte da, shanhte matu grau kaja lam hpa mung n nga ai. Dai majaw dai ni, mai kaja magam bungli hte gam jaw gam ya ai lam hta grau kaja lam hpa n nga ai, ngu hpe dai ni anhte myit nna, Karai Kasang a man hta gam jaw gam ya chye ai ni, shaman chyeju ginlen ya chye ai ni tai nga ga. Dai ni Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju hpe ginlen ya chye ai ni, gam jaw gam ya chye ai ni, chyeju dum ging ai ni hpe chyeju tut nawng ai dum nga na, chyeju htang nga ai ni tai nga yang, anhte Karai Kasang kaw na singgat kaba lui bang na re, hka hpawk pru ai hka shi anhte tai na re, galoi mung ngwi pyaw ai Karai Kasang kaw na nga mu nga mai ai chyeju hkam la lu ai ni tai na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.